Башкортстандың Төньяк Көнбайыш райондары буенча диалектологик экспедиция материалдары һәм Төньяк Көнбайыш башкортларының фольклор текстлары, китаптары дөнья күрде. Бар үзенчәлектәре турында студия бутқынагы Башкортстан дәүләт университетының башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина белән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Рәриф кызы, һаумыһығыз, бик матур сагу китаптар алып килгәнһегез. Улар турында һөйләр алдыннан әйдәгез әле моны шу экспедициялар турында кыскасы тагыла бирде. Тамашачыларыбызга хәтеренә төшерү үтәйек, чөнки без даими рәвештә яктыртып барабыз шул теманы. Әле кайһы яктарда булып өлгердегез? Был зур күләмле проект, аны ишетә беләһегез инде, һезгә ласлап килеп һөйләп киткәйнек. Ул Башкортстан башлыгы грантына буйымга ашырылды. Республикабызның гражданлык җәмгыятенә булышлык итү фонды ярдәмендә оештырылды. Һәм ошо проект тиктерендә без Башкортстан Республикаһының 19 Төньяк Көнбайыш районында булып кайттык. Ул Аскын, Бакалы, Балтас, Бөрө, Благовещен, Благовар, Буздек, Борай райондары, бунан тыш без тагы Илештә, Дүртөйлелә, Ермәкәйдә булдык, Краснокамала, Карыйвелдә, Кушнаренкала, Сакмагышта, Тәтешлелә, Туймазыла, Шаран һәм Яңавыл райондарында булдык. Буна мин хана биткәнсегенә арып киттем. Сын мәгънәһендә безнең өчен бул бик зур проект. Ул беренчедән башкорт тел гыйлеме өчен зур әһәмияткә ия, икенчедән фольклористика өлкәһендә. Буга тиклем буна мин әле алып килгән ш китаптарда, әгәр күрһәтү мөмкинлеге булһа, карагыз әле буна ниндәй зур күләмле, сагыу, төсле фотоһүрәттәр менән бизәлгән, зауыклы итеп төзелгән йыентыктар бер гасанда дөнья күргәне юк ине әле. Зур куаныс менән һөйнесебезне уртаклашырга килдек һеҙҙең менән. Был проектты тормошка ашырганда Башкорт дәүләт университетынан 13 галим катнашты, 3 фән докторы шул исәптән, 10 фән кандидаты һәм студентларыбыздан 25 иң уңгандарын гына һайлап алып, аспиранттарҙы, магистранттарҙы ошо райондарга алып сыҡтык. Һәр бер эҙләнеү яңы асыш килтерә, һеҙҙең иғтибарҙы ниндәй материалдар йәлеп итте? Без иң тәү сиратта иғтибар итергә тырыштык ошо төбәктә йәшәгән халыҡтың йәнле һөйләү теленә. Сөнки белеп торуығызса, уларҙың үҙенсәлекле телдә һөйләшеүе мәғлүм, һәм беҙ инде бына үткән быуаттың 70-нче йылдарынан башлап хатта ошондай экспедициялар ойошторолмаған. Булған хәлдә лә бер айырым район гына алынған. Инде ошолай 19 районды бөтәһен дә бер ҡорға туплап, уларҙың фольклор үҙенсәлектәрендә ҡарап, йәнле һөйләү телмәрендә тикшереп, һәм берыңғай беҙ хатта инфографик материалдарҙы ла ҡараныҡ. Сөнки бик күп бына сигелгән материалдар, таҫтамалдарҙы ҡарағыҙ әле китаптың тышына сығарылған, шул тиклем бай материал туплап ҡайттык. Ундағы халыҡтың ихласлығы, шул тиклем йор һүҙле, алсаҡ халыҡ йәшәй был төбәктә. Беҙҙең күңелдәр булды инде, үҙҙәре мөнәжәттәрен көйләп торалар, бәйеттәрен һөйләп торалар, таҡмаҡтарын әйтәләр, йырҙарын йырлайҙар, һәм беҙҙең студенттар иҫтәрәк итеп, улар беренсе тапҡыр бына шундай экспедицияға сыҡҡас, информаторҙар менән эшләү тәжрибәһе алдылар бер яҡтан. Икенсе яҡтан беҙ бына шундай бай ғилми багаж туплап ҡайтҡас, хәҙер үҙебеҙҙең фондты тулыландырабыҙ. Ошо экспедиция ағзалары артабан ғилми эшмәкәрлектәрен дауам итәсәк, инде студенттарыбыҙ курс эштәрендә, сығарылыш квалификация эштәрендә әлбиттә ошо материалды кинәнеп ҡулланасаҡ. Студенттарҙы ла хатта һайлап ҡына алып бардык дип әйттегеҙ. Бына бүгенге көнгә килгәндә йәштәр араһында ошо беҙҙең ижадыбыҙ менән ҡыҙыҡһыныусылар күпме? Бар. Аллаға шөкөр тип әйтәйек, бар. Һәм бына һеҙ уларҙың ниндәй ҡәнәғәтлек менән йөрөп ҡайтҡандарын күрһәгеҙ. Беҙ ошо төбәктән сыҡҡан студенттарҙы алырға тырыштыҡ. Мәҫәлән, Илешкә барабыҙ икән. Ошо йәнле һөйләү телен яҡшы белгән Илеш ҡыҙын алып барабыҙ үҙебеҙ менән. Әйтәйек, Асҡынға сығабыҙ икән. Асҡын ҡыҙҙары беҙ йәйгөнләй сыҡтык. Улар каникулда яталар ине. Шул ваҡытта улар беҙҙе ҡаршы алып торалар. Һәм улар үҙҙәренә генә хас, матур, шунда йомшаҡ ҡына Төньяк Көнбайыш диалектында һөйләшәләр. Һәр һөйләштең бит инде үҙенең үҙенсәлеге бар. Нимәһе беҙҙең күҙгә ташланды? Бер үк диалектта һөйләшһәләр ҙә, һөйләштәре төрлө. Хатта бер үк ауылда, бер үк урамда, хатта бер ғаиләсендә төрлөсә һөйләшәләр бит әй. Без ҡарап инде иҫебеҙ китеп, бөтә нәмәне теркәп барырға тырыштык. Бик күп фотоматериал, аудиоматериал, видеоматериал топлап ҡайттык. Бына һеҙ йыйған материалдар барыһы ла ошо китапҡа инеп бөттөмө? Әллә алда тағы ниндәйҙер пландар бармы? Әлбиттә, барыһында һайҙыр булманы.
Күреп торагыз, китаптар бик күләмле. Шулай да без тырыштык инде бында төп өлгеләрен, төп нөсхәләрен бирергә. Әйтүемсә, без уларның электрон корпусын төзибез. Улар үзебезнең лабораторияның сайтында урын аласак Башкорт дәүләт университетының. Шуңа күрә теләгән кешеләр унан да карый аласактар. Әлбәттә, бөтә теләгән материалды гына хайдырып бетеп булмай. Тагыла ошо буна күләмле китаптарды туплар өчен нинди педагогтар менән эшләргә туры килде, кемдер улар дип әйтәгән? Улар безнең факультеттың укытучылары, әйтеп үттем инде, улар арасында фән докторлары бар, фән кандидаттары һәм иң мөһиме, улар телгә мөккибән киткән. Ошо диалекттарны өйрәнүгә үз өлешен индерергә теләгән безнең укытучылар. Һәр береһе шундайын күңел талабы буенча сакты бул экспедицияга. Шуңа күрә эштең һөҙөмтәһе яхшы булды дип исәпләйем. Безнең план буенча бына шундай 2 йыйынтык кына дөнья күрергә тиеш ине. Без бынан тыштагыла 12 мәкалә бастырып сыгардык төрле фәнни конференция йыйынтыктарында һәм хатта ошо проект һөҙөмтәләре буенча Россия Федерациясының фән һәм югары белем бирү министрлыгы тарафынан, югары аттестация комиссия тарафынан расланган бер журналда, ул катгый талаптар куелган журналларга бик матур бер мәкалә бастырдык. Ягъни бул эштең апробациясы бик яхшы булды. Бунан тыш мына күрәһегез, тагыла бер монография өстәлеп ята бит әле, уны бәләкәйрәк форматта. Шулай да ул да әһәмиятле дип уйлыйм, чөнки унда безнең башкорт телендә кулланылган кием-халым һәм бидәүестәр атамаларын тупланык. Оларды да ошо экспедициялар йыйдыгызмы? Күпселеге ошо осрак айы. Унда фотогурәттәр бирелгән. Бұл китаптар кемдер өсөн тәгаенләнгән һәм уларҙы ҡайҙан алырға мөмкин? Был китаптарҙың әлбиттә тиражы сикле. Ул ни бары 100 экземпляр менән баҫтырылды, грант секторында шулай талаптар ҡуйылғайны беҙгә. Шулай да беҙ уйлайбыҙ инде, бына информаторҙарыбыҙға шул тиклем рәхмәтлебеҙ. Улар бөтә күңелендә булған тел гәүһәрҙәрен, бөтә ынйыларын беҙҙең менән ихласлап бүлеште. Шуның өсөн дә беҙ райондарға кәмендә һәр китаптан 3 дана бирергә тип килештек инде. Унан һуң беҙ уларға ошо йыйынтыҡтарҙың электрон вариантын ебәрәсәкбеҙ. Әгәр райондарҙың үҙҙәренең мөмкинлеге бар икән, баҫтырып сығарырҙар. Һәм кемдәргә тәғәйенләнгән дигәне, кем тел менән ҡыҙыҡһына, кем фольклор менән ҡыҙыҡһына, кем этнография менән ҡыҙыҡһына, барыһына ла тәғәйенләнә. Сөнки ул ябай тел менән яҙылған, бында ғилми, әлбиттә, анализ бар, һәр бер райондан һуң бирелгән. Шулай да уны теләгән бер кеше тотоп, аңлап, ҡарап уҡый аласаҡ. Үҙенең тарихын барларға теләгәндәр, рәхим итһендәр. Ысынлап һәр бер районға килһәң, уларның район диалектын ишетһәң, нисектер ҡолаҡҡа матур итеп, йомшаҡ ҡына булып ята. Бына үҙемә ҡайтам да, үҙ диалектта бит. Сөнки бына бит тапшырыуҙа Сәләм Республика проектында ошондай тамашасы яҙғаны бар. Ни өсөн барыһы ла бер әҙәби телдә һөйләшмәй, ни өсөн диалекттар кәрәк икән торғанда. Шунда нисектер матур итеп яуап. Кәрәк, диалекттар кәрәк булмай. Сөнки әҙәби башҡорт теле ул һәр ваҡытта ла диалекттарға нигеҙләнә бит. Диалекттар беҙҙең әҙәби телде һутландырып тора. Беҙ унан көс алабыҙ. Шундағы диалекттағы ҡайһы бер һүҙҙәр әҙәби телгә лә инеп китә бит. Ниндәй матур һөйләштәр шулай бит. Һеҙ үҙегеҙсә һөйләшәгеҙ, мин үҙемсә шунда инде экспедицияға барып төшкәс, улар бер аҙ ҡыйынһынып тора. Ҡайһылай матур итеп башҡорт телендә һөйләшәһегеҙ тиҙәр. Шунан әйтәм, һеҙ ҙә башҡорт телендә һөйләшәһегеҙ. Мин әҙәби башҡорт телендә һөйләшәм. Әгәр ҙә мин үҙемдең ауылыма ҡайтам икән, районға ҡайтам икән, мин дә үҙемсә һөйләшәм ул, мин дә үҙемдең диалектта һөйләшәм тип, уларҙы тынысландырып инде. Шунан беҙ уртаҡ әңгәмәгә ҡушылып китә инек. Һеҙ ошо эште төптән өйрәнеүсе кеше булараҡ, мына ҡайһы өлкәгә нығыраҡ иғтибар кәрәк дип һанайһығыҙ? Ҡайһы өлкә өйрәнелеп тә бөтмәгәндер? Бына һеҙ дөрөҫ әйтәһегеҙ, беҙ экспедицияға барып төшкәс таш райондарға иң беренсе уларҙың теләктәре һәм үкенестәре булды. Саҡ ҡына иртәрәк килмәгәнһегеҙ, балалар. Бына ошо әбей шул тиклем күп материал белә ине. Ошо бабайҙы бына осратманығыҙ бит инде хәҙер, тип улар бик ныҡ инде үкенделәр һәм улар беҙҙе үҙҙәренә саҡырып ҡалдылар. Беҙ әле бына ҡапылғара ғына кеше килеп төшкәс, Өфө һынлы ерҙән, мына беҙгә бер 70-80 йыл тирәһе бер кем дә килгәне юҡ дип, үҙҙәре көлөшөп ултыралар инде. Шуға бөтә теләгәнебеҙҙе әле беҙ һеҙгә һөйләп бөтмәнек. Ҡаушап та кителә тиҙәр, үҙҙәренә ихлас саҡырып ҡалдылар. Беҙ унда әлегә күпме тел гәүһәрҙәр ятып ҡалғанын бик асыҡ күҙ алдына килтерәбеҙ. Беҙ әле бөтә информаторҙарҙы ла табып бөтмәнек әле. Сөнки беренсенән пандемия шарттарында сыҡтык был экспедицияға, икенсенән оло быуын вәкилдәре менән барыһы менән дә аралашыу хәүефле ине. Шулай ҙа беҙҙең өмөт бар.
әллә күп монда диалект һүҙҙәр торып калды, әле лексик материал дип әйтәйек. Уларның фонетик үҙенсәлектәре әлбиттә яхшы тикшерелгән. Ул консерватив өлкә бер аҙ. Ә бына фольклор материалдарын әле тагы ла үҙебеҙҙең ошо тәүге сирҡаныс алған студенттарыбыҙ менән сығып, кинәнеп, артабанғы экспедицияларҙа йыйып ҡайтырбыҙ әле дигән өмөт бар беҙҙең. Димәк, тағы ла берҙе ошо студияла осрашып һөйләшер өсөн дә тема буласаҡ. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Ариф ҡыҙы Абдуллина булды был иртәлә беҙҙең менән. Уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт.